Tso kiag thiab ntag na. Twm laus mas zoo saib xwb. Yog qub no yog nqa hlo nyiaj tus thiab mas muab kev tsis noj thiab los qub tuam vab heev. Txhob rho hau kiag mas thiaj tau. Thiab yeej txhav them nkawd. Tshua pa, twb ntawd tshua pa, tshua pa. Tub, tib taum qhov quav rau, tib taum qhov quav kom mos ceev rau. Nthe rau. Ua yuav ui, dhau nkaus ntag. Ua yus, txhob rho, yus tsis xav mas mas txhob rho kwv. Ua yus, rho mas rho mas. Nej cov no ntshe tso me nyuam twm yeej xyaum lawm ntag. Txhav them ntag. Tus twm no ne nws lam me tab mas koj saib nws cov pluaj raws loj txheem li ko tus nrad na. Ua cug, kawg kuv dhia tam sim. Ua cug, cug puas tawm mas. Rab txuam no mas lawv cov txuam xeem las ntag na. Kom yuav tus kub ntas, tsom tus kub luv na. Tab yog Yij Tsub Vaj niam dawb dawb kub ntas muag ho. Tus ko muag. Ua yuav nqa thiab. Ua cug. Tus nrau ti them yom. Nrau ti no mas cov kub kawb no cov ntas noj tshua tau. Khawm lawm ntag. Nyob tus no tsis thaub. Ces ntawm Tooj tus mas yog sab rau qhov nqa hlo tus kub ntag. Ub, ntshai them no. Nrug mas yeej ncaws ntawd. Thiab them li os. Ua cuag. Txhob nrug xwb, yog nrug mas tsis tau hauj lwm lawm. Ua cuag. Koj cas yog nyiaj tus muab ua ti ti li no tus ntawd kuj ncaws tsis tau lawm. Nqa tib kub thiab. Dhia kiag. Ua cuag.